Nyob zoo sawv ntxov yom. Hnub no nyob zoo sawv ntxov, hnub no tsis muaj dab tsi ua yom, hnub no ces kuv yuav los qhia peb kho duab nyob rau lub Photoshop no ua si. Xws li ntawm no muaj ob daim duab yom, daim no yog daim duab uas kuv twb kho tau lawm, kuv twb kho los yom. Daim sab tom no yog daim tsis tau kho. Hnub no kuv yuav coj peb mus kho daim duab sab tom no kom nws zoo li daim sab tom no. Kuv yuav mus qhia peb kho yom. Ntawm no kuv qhia yog kuv qhia rau cov uas nws xav kawm paub thiab nws paub lawm los ho txhob xav li cas yom. Ho yog tias tsis tau paub no los ho mus ua raws li kuv yom. Ho yog tias twb paub lawm los qhov twg kuv qhia tsis yog ces ho thov zam lub txim thiab ho thov txhob thuam txhob hais li cas rau kuv yom. Kuv los kuj tsis paub li cas thiab, tiam sis mas kuv paub li cas ces kuv qhia li ntawd xwb yom. Ok, ua ntej ntawm no yom, peb yuav mus kho daim duab no yom, peb nkag rau tus kheej ntawm no yom. Ntawd peb los txav ob tsab ntoo ntawm no, txav mus rau raws qhov khej rau yus xav toob kas tias yuav yuav ntawd yom. Nkag li no yom, swb tua ob tug sab tom no ntug swb los no. Swb no, thaum tag li no ces koj yuav los enter, enter nyob hauv peb phim yom. Enter yeej tau no yom. Thaum tag li no lawm ces koj mus nkag rau qhov tias Control D, Control A, Control A nyob rau hauv peb phim yom, Control A ces nws pom ob tug tus ntub txaij txaij no yom. Ces koj los Control npuaj rau T, Control npuaj rau T thiab. Thaum Control npuaj rau T tas li no ces koj yuav pom nws muaj cov maim cam nyob rau cov ntug no yom. Thaum tag no lawm ces koj los nyem ntawm lub mouse ces koj los khij khuam ntawm lub mouse, khij khuam mouse no yom. Ces nws yuav tawm los li no, tawm ntau ntau kab li no yom. Ces koj los nkag rau kab hais tias distort, distort no, koj nkag rau kab distort no. Thaum koj nkag rau kab distort no tag ces koj yuav los tuav ces kaum no rub yom. Koj tuav ces kaum no rub, rub li no, rub raws li qhov koj toob kas yom. Rub, rub kom zoo nkauj na, rub kom nws sawv ntseg ntseg yom, rub no. Rub li no. Koj saib koj rub kom nws zoo nkauj raws li qhov yus nyiam yom. Rub, rub li no na. Rub li no. Ok, tam sim no tau daim duab yom, ces tag li no yom, ces peb los nyem rau qhov lub saum no, nyem nkag qhov apply no, apply no, ces nws tseem muaj txoj kab txaij txaij no na, ces peb nyem rau Control D, Control D ces txoj kab txaij txaij no pawv mus lawm yom. Thaum tau li no lawm yom, ces nyob rau sab tim ces kaum tim no, nws tseem muaj qhov tim no, nws tseem muaj qhov lub pob tawb zoo li pob tawb tim no yom, ces yuav muab pob tawb tim no lwv yom. Koj nyem Control no tus maim npuaj kom nws txav los ze ze yom, nyem Control maim npuaj txav kom nws los ze ze yom. Ok, thaum koj los ze no ces koj nkag rau tus ntawm no na, koj nkag rau tus kheej mws ntawm no yom, tus kheej mws ntawm no, koj nyem no. Koj nyem tus lo, tus lo nyob rau peb phim yom, koj nyem tus lo rau hauv no ces koj yuav pom lub no loj loj. Los yog tias koj los txav tim no xwb los yeej tau ib yam, koj los txav qhov no xwb los koj yeej tau ib yam. Koj yuav pom tias nws me nws loj yom. Los yog tias koj nyem Control, koj nyem Control nrog rau tus D, tus lo nyob rau hauv, koj cia nyem tus lo nyob hauv no yom, tus lo nyob rau peb phim, tus npo ces yog tus ua kom me, tus lo yuav ua tus kom loj yom. Li no yom. Thaum ntag peb nkag rau lub kheej mws ntawm no tag lawm no ces peb los nyem rau Activation, Activation hauv peb phim, nyem ces nws yuav tawm lub zoo li no. Ces peb mus taus rau ib thawj tsam ntawm no kom nws zoo li cov xim nyob rau ntawm no yom. Ces peb tsom, peb tsom ces peb los nyem lub mouse qhaab vaib yom, nyem lub mouse ces so sab tim no, lwv tim no, lwv li no. Peb los taus rau thawj tsam ntawd na, peb los lwv, lwv kom nws zoo nkauj li ntawd na yom. Lwv mus. Ok, thaum tau no ces peb control rau tus maiv lub, ces nws tau no yom, peb los nkag rau no dua, nkag los lwv, nkag los ua txhiam, dej qhov yus ua tshaj yus txiav kom nws zoo nkauj yom, txiav kom nws zoo nkauj. Thaum tau no ces enter. Ne, peb yuav pom tau tias ob daim duab no yom. Yog saib daim sab tom no ne, daim sab tom no thiab daim tom no nws zoo ib yam lawm na yom. Tab sis daim no nws muaj tus khoj ncig dawb dawb li no, nws muaj tus khoj ncig dawb dawb. Ces peb yuav ua khoj rau, peb yuav ua li cas thiaj ua tau, ua cas tsis pom ua li no yom. Ces peb yuav ua khoj rau, ua khoj dawb dawb li no. Ua li ntawd ces peb yuav nkag rau ntawm control A, control A kom nws muaj txoj kab ncig ncig ntug no thiab. Ces peb los nkag rau qhov hais tias edit, ces peb nkag rau qhov stroke, stroke, nkag rau qhov no na. Ok, thaum peb nkag tau rau qhov no lawm ces peb los, peb los hnov tias yog peb yuav au ntawm qhov 10 pixel no yom, peb yuav au txoj kab no, nws txoj kab dawb dawb no npaum li cas, nrug deb npaum li cas no yom. No yog lwaj xim, yus yuav xim dab tsi tau, tab sis ua xim dawb yam ntawd yom. Peb lwaj xim ces lwaj qhov no, peb yuav xim dab tsi los tau, peb los tau rau no. Tab sis kuv yuav xim dawb ces kuv tau rau xim dawb yom. Ntawm no yog tias yus yuav tus ntug dav, tus ntug dav ces koj rau tus lej kom loj xwb. Ntawm no ces kuv yuav ces kuv rau li 10 pixel xwb na, kuv rau 10 pixel. Yog tias yus toob kas ua tus ntug ntawm no, tus khoj ntawm no yom, kom nws loj nws deb nws dav na yom, ces koj rau ntau pixel me ntsis. Tab sis kuv yuav me me xwb ces kuv rau li ntawm 10 pixel ces ok. Ne, koj yuav pom nws tawm los tus ntug me ais dawb dawb no yom. Xus mus tias peb au yom, peb yuav tus ntug kom nws loj dua no na yom. Xus mus tias yog yus nyiam tus ntug kom nws loj dua na yom, ces peb los rau qhab naj ntawm no. Xus mus tias rau qhab naj li ntawm 100 pixel yom, ces ok ne. Ok, ces peb yuav pom tus ntug no nws loj tuaj, nws loj li no ne yom. Ces nws zoo ib yam daim tom no lawm, tam sim no peb kho tau na yom, ces nws zoo nkauj li no lawm yom. Ok, hnub no yom kuv los qhia peb kho duab li no xwb yom, kho ib qho me me ais li no ua si rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws nyiam kho duab yom nyob rau hauv lub program Photoshop no yom. Hnub no kuv los kho ib qho me me ais no rau peb sawv daws tau kawm paub ua si. Yog tias qhov twg yog tias tsis nkag siab, kuv hais mus xab txhum tsis nkag siab yom, ces comment rau kuv, kuv mam li rov qab los kho dua ib zaug los kuv mam li rov qab qhia ib zaug ntxiv kom uas nws tseeb dua no yom. No ces thov ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom.